Good start, eh? Na ka i na itukutuku me kaci vakua i vona Kocalevu Saiasi, Saiasi. 7 na letu na Lemuru Lori kei Lemuru Rakote na matamata. Lemuru Lori kei Lemuru Rakote na matamata, Karioni Murulai kei na vamatau. Baleta ra hita koto ma na vitsi na matamata. E gusia koto na dra hita ma, e kerekere koto ma na security. Saiasi, Saiasi, 7. Le kerevi me Murulai kei na vamatau motora na Lemuru Lori. Yalo vina, vina valevu. Vina tale, le kerevi koto na vuku ni magiti, ena cawa. O iko i kila au. O tabu o muti vina mai na levu tu ere na vuku ni keva vutaki mana lave wage. Na kolekana e volitaki koto ena matamata. Na Rosi kei na valu tale na magiti me rewa ni vatawawai kei na wawani ke lai tadravi koto na harawa kei na iga nikua. Koni na itukutuku e lako toka mai na matamata na kerekere. Una ni vanua, o mutou na vuni tu qwaqwa. Na were hewa i na naba rua e hoga koto. E tola koto ga na rara na madua na vona ki yalo boko tu i ke na vona ki kavikavi koto i ke. O ni la me vakayagataki vahila koto na were hewa koya. Vatakai bote e tiki oni. Kia levu, vinaka vakalevu. Kura kabani ni veitaba, mutou na huravu na wage koto. Na itaba lako toka e. Ni na oti oko vuravura na haravi kemudou. Kena ni kona levu tu wage, na kea totoka, havahava, wage kaikai. Macawa oti a na koto mai na rara na barua. O koya kura kabani na fosi. Era ni taba koto na rara na badua nikua. Ina oti na veitaba na loga ni higa taucoko nikua. Ina macawa lama era ni mu haravi yaho na YouTube. Kai balebale o vuravura e harahara ho. Na veikalawa ena vuravura era na tolavi yaho ma. E valu na vero waqewaqe vina e nokoto na letu veikalawa yahila. Ena laba i kena ledra madigi. Mera na digitaki ni kemudou. Mera ni mutu lai lewe na ledra duku kalavo ena via hai vuravura. O koya si vavinavina valevu vua na kabani na fosi na letu na gauna. Me laba e veitaba koto na letu yaloga ni rara. Me rewa ni biu vaiyaloyalo ena video clip na YouTube. Ina qai na waqa na higa nikua, ina qai haravia na macawa lama. Higa Murelulu na qai out homi ke na YouTube. One le kerevi koto me matata havahava totoka na waqe. E vakayacori koto na higa nikua. Vinaka vakalevu. Vinaka, la mai dolavi na leakai na gauna vou. Ina vitu e itikai koto na timi ni Lomawai. Na vanua dou tara koto kei na vakatakata, na koto kei na Drew Tent, na sports hall, koto kacivaki na koto. Na veitibitibi a hila e vinasena ni tereni. Vinasena dolavi a lakau de ni levu vivoli. Mo hahau mi na sports hall. Era na koto ko na ka bose levu me ra na ciqomi ko na iga vinaka nikua. Era i valutu ni a hara na ihau. Ina ihau i tabu vabautia me ra ni lutu ke i lena yaya ni wage. Era i valutu ni a tu ke i vakatatou na vikalavu ya hila ina letu ya hano na droa. Hone le kere vina vimani ga hila kere ni mutu titidro weke. Me rewa ni mutu toga ia ke mutu yaca na yaca ni le mutu kalavo. Me mutu bau vivoli he mutu bau hahau miwa. Ina vuku ni yaya me tina vinatia. Ya ni tere ni vinaraki haraga. Vitalanoa. E lutu haraga ira na kai hau i voketatou. Vinaka vakalevu. Kena na seni biau. Na mai vakadeitaki na Moicodua, 21, 3 na seni biau. Oni na veivakadeitaki e loma na rara naba 2. Ina vuku ni waqa e tara koto mai na letu rara naba 2. Rara naba 1, na mai volavola muni na Lomawai na loma ni rara. Na mai tonia muni na lea vola ni sikoa. Me kau cake na 5, 7 koto na timi ni Gauna Vou, 5 koto na timi ni Lomawai. Vinaka vakalevu. Vinaka na itukutuku ni rara naba 2, tara koto na veivakauti. Na timi ni Seni Biau e 20, 3 na timi ni Moicodua. La mai ledu na quaqua na timi ni Seni Biau. Ina 20, 3 na Moicodua. Noni na veivakadeitaki, na valevu na waqe, na timi e rua. Kalougata na lemuru higa ni veiwaqe na veihiga i vuata. Vinaka vakalevu. Ilo tale na itukutuku me lako toka mai Vuaru na letu i Vailehilehi, eri qoravia koto na ledra keba koto na letu Ravou. I tale na vuruvuru ena timi ni Nadroga. Lai matataki na timi Nadroga me mutu lai keba ho, me mutu varautaki ni kemudou ina loga ni vavarau ina loga ni yabaki nikua. Ia e na itukutuku bura e la mai Vuaru. Era vakaraitaka kina ba na hura vou taucoko era lawa me ra lai keba. Era tereni ga na higa Moniti, Tusiti. Ka vo ni vihiga Ratu Baba. O ni yalovinaka ni o digitaki hoa mo lai daro, mo lai matataki na hona letu timi ni Nadroga. Lai daro vocotia na ketereni. E valo lai tuba ba me drau tubara kina ba me la mai waqe na club game. Dede na club game i Vuara ko ra haga koto va. O iko cabe hoiata. Tadra hoi na veta ni rakavi na letu ya hano Nadroga. Oqo na koya ra vinatia tu na hura vou na letu vikalavo ya hila. Koya ni ke lehu tale ba mo la mai haga tale mo waravia tale na club game. Kori na itukutuku e lai kerevi koto ba mutou na hura vou mutou a digitaki. Me mutu lai daro me mutu vavarau na vuku ni rau ni Skipper Cup kei na Farebrother. Lai dani koto na Moniti na Tusiti, Mister Reni. E valu na Moniti ga. Na vo ni vihiga taucoko, Miti Vele, Miti Tubawa. O iko i kilatia o digitaki ho mo lai keba. I rogo koto na kanikani cake nikua. Yalovinaka. Cakacakataki ni koya tiki oni. Vakalawa i mata. Ko le kerevi. Mo cakacakataki ni koya tiki oni. Vinaka vakalevu. And next time we're gonna bring both memory cards and the cord. This is so nice filming with this camera with all this gear like this. Way easier. Vinaka, e vo keta tu na veitimi kei Vura koto mai letu yaloga ni rara. Tukutuku ga me kacivaki wa. Na vakatakata e tara koto mai na, ina kapaki a Hauni. Kei na iturara na Barua. Kerea ni mutu lai qaravi kena kela mai Vadre koto na levu tu timi varau me hita i yaloga ni rara. Ina kerevi na veitimi a hila. Kerea ni mutu tosoa ina vanua lai kacivaki koto honi. Ina kapaki kei na rara na Barua. O koya na vanua me mutu lai vavarau mai ke, vinaka vakalevu. He's gonna kick for goal, eh? Yeah. Police. Qai na timi ni Navutu. Timi ni Navutu na rara naba rua. Rara naba rua na timi ni Navutu kei na Sigatoka Police. Rara naba dua e Riwaqe koto ke koya o Gaunavou kei na timi ni Lomawai. O na kuru na timi e Riwaqe koto na le rara e rua ina quata nikua. Ni oti na le Riwaqe na rara naba dua. O gauna vou qai ni Lomawai, Vakaraubuka, Bua Black. Qai ni ena Navuyevu. Bua Black, qai ni ena Navuyevu, rara naba dua. Rara naba rua, Navusama Knights kei Nanacuvu. Rara naba rua, Navusama Knights kei Nanacuvu. O koya kemudou na senior me mutu vavarau. Ni oti na ledru waqe, na timi e rua e waqe koto na duku rara ya hila. Vinaka vakalevu. Mutu yalo vinaka, mutu na veiqaravi na official. Mutu levu hai dodo na wai ki kere na koto wai na tama na wai. Good kick. Vinaka, kerevi kemuri na timi ni Bua Black kei na timi ni Navuyevu. Bua Black na timi ni Navuyevu, lemuru team list. Team list, o muru na manidia, kere ni muru bisa oya tale ni teveli, muru na match com. Me lai tolavi na kena yaca. Na yaca ni lemuru timi era na waqe e loma ni rara. Ni oti na waqe e rua ko Lomawai kei na Gaunavou. Na kerevi muni ni veimama na waqe. O muru na manidia me muru tumuni wa ena teveli ni match com. Ena vuku ni veibrief-taki na quarter nikua. O koya e na itukutuku e lavaki kama. Ni vuku ni le dani koto levu na lequa. Ena loga ni rua na macawa tu e Lomotsia. O koya me tu na veicakacaka vata. Cakacaka vata na officials kei ni kemudou na manidia ni veikalavo ya ina. Veimama na waqe, kere ni mututua. I vuaru na match com era tadra mai na pavilion ya Honi. Me mutu lai veibrief-taki. Kei ni kemuru muni. Na timi e rua me rua waqe. Ina rara naba rua, na timi ni Vusama Knights kei ni Nacuvu. Na lemuru team list, kere ni biu muni wa i vuaru na match com ina rara naba rua. Kei ni na ni veimama muni na waqe. Manidia e rua me muru tua. Ina yaha ni teveli ni wera laca, eri veiqaravi koto kei na match com, me mutu lai brief-taki na manidia ina quarter nikua. Mana itukutuku me vakadewataki wa. Ka levu, vinaka. Loma i tabaki tale na last quarter, timi ni Gaunavou. Timi ni Gaunavou. Me kau cake kena kakaina 12, i bera ni cake koto na kevolo. 12, 8 na timi ni Lomawai. Na kala mai Hita na caqe Honi. 14, 8. Vinaka ni na mai cava na hotahota ni Letu Club Game ena yaloga ni tini na macawa, vo e vitu na macawa. Ena tara koto na Honi Cocovi. Na Honi Cocovi vo kemudou na vei timi Ahila. Vabibita, vo kemudou na manidia. Ena vabibitataki koto na ka holi koto na icocovi ni discipline. Ke balebale, tabu ni a tailaga yaloga ni rara. E wili munika o tatou na veitokoni ena supporters ni Letu Veikalavu e Ahila. Na kedrau vaiulutaki na tata ni Letu tiataki na koto Letu matatimi. Kei ketatou na drau waqe. Na Letu barua tia koto na havahava ni waqe, na vuku ni ledrau vatulewa koto na revari. Waqe havahava vinaka Ahila. Ina Letu yaloga ni rara ni waqe la waqe. I havahava hao i rara ni waqe, na havahava hao na veika taucoko. Lomalagi tale ga na qai donu ba. Vale tio koe vinaka tia ga na havahava. Vinaka vakalevu. Ni bera ni lai nakiti koto na kea volo. Hita na volo ni voro timi ni Lomawai. 15, 14. He's got it. It's getting old, this thing as well. We move to that one. What happened? No, I just we turn it on and then it doesn't turn on straight away. The battery? That's okay. The battery's still full. Just you turn it on and it doesn't just turn on straight away. You might have to have the umbrella in the back, eh? Penalty, eh? Vakatakata ya koto ga. Na raraga e vakayagataki koto o Kapaki Aoni. Qai na rara naba rua. Ko ni ko boto na rara ti vakayagataki na koto. Na rara naba dua e tikaina na me vakatakata ke na wake ga e tara ke. Kia lovina. Me vakayagataki koto Oni. Rara naba rua kei na Kapaki. Ko na vona ni vakatakata. Vinaka vakalevu. You're taking a shot? Oh, no. Yeah. Oh, yeah. Oh, no. Yeah. Oh. The numbers up there. camera. I never thought it'd have any use, but for rugby, it's so good. That happened fast. Vakota na timi ni gauna vou. Na valimu na wai. 22, 14. Can you go the other side? Can you come on that side? Huh? Can you come on this side here? Mainly the camera. You need that side? Let's see. Your T-shirt. Come on this side. There's another. Hold it for a sec. Could be a try here. Fresh water's not the worst. As long as it doesn't get. It's a try, is it? Na kala mai hina na lea score tale na timi ni gauna vou. Timi ni gauna vou me 19, 22. Na vale na wage, na vale na karuarua. Ni vere na isi vere hoko. Fiji. Beautiful Fiji. They don't do much for me, man. IO686, na mani lori honi, muri yalo vinaka, muri na draiva, na batabata e hoka tu. IO606. Ke muri na draiva ni lori honi, ke muri yalo vinaka, muri na mai kena na vala mataure na levu lori. Malaysia na vanua hona na ita koto me ke kora na na vale. Is it penalty or scrum? Pop out. Come this side again. Yeah. Yeah. So. Vakarau koto mai na Rara na Madua. Rara na Madua na timi ni Bua Black. Bua Black, ni na Navuiru. O Buru na timi e rua. Is that a scrum? Buru vavarau koto mai na Rara na Madua. Scrum or penalty? Bua Black na timi ni Navuiru. Ia se o kemuru na manidia me ni tauyaho na muru timi ni sio tani teveli. Vavarau koto na ka qaravi mai na ikarua ni na levu rua me oti na gauna vuke na Lomawai me muru hitaka. Matata koto me ka tatou na vitini a hila. Me koya ni yaco varua tale, me koya yaco i vuarua kurati. Na timi ni se matata mai o Kuru na 15 kei na 8 na reserve. Sky ga na levu reserve, e tolu ga na levu reserve. Yalomi na tarovi hona wage hoi. Tarovi hona wage na vuku ni lawa e daroho. Me baleta na kebaru e le na hona hona. Na vuku ni bagila e yaco koto ya vakatara na loma ni vica na yabaki. Na kerevi na levu reserve na 8, kei na 15, Kuru me rua kei Yalodra. Move the thing a bit. The umbrella. Yes, sir. This game's moving pretty fast, eh? IO 686. Yalomi na tosoni ya motora na levu lori e vuce koto na dukeri na timi ni Codua. E rina se aho me rua lori na timi ni Codua. Vinaka vakalevu. I wish I bought the extension cords and the plug for this. We could have done all the games on here with a good zoom. Next week, eh? The weather. Timi ni Musoma Knights kei na timi ni Curu. Kei na ni Murua Varoho na Rara na Barua. Ni oti ga na le rua ga na Sigatoka Police na Navutu kei na ni Muruhita o Yalodra. Na vale. Running it. Letia na letu mai takinia na letia loga ni rarava i yalayala koto. Ia masi haga koto na letu lewe ni komiti ni kea kuhataki koto na club game. Na ke hila marau e laba. Me tira ni tadraho na pavilion. Tadraho na pavilion me vakayagataki o na letia loga ni rarava me na vakayagataki o. Ko na le kare koto ni kumo tia koto rega macawa nikua. Na vuku ni kea vaiyalayalata'i koto na vana tiko katakata ke. Ke na tuba kukulu koto i na hani rara. Mamalaba. Da nutaki ni tuna tadraho na pavilion. Me tuna haravi yaho na le tu viti ya hila. Ina hila varau e laba. Ina vali. Is. Penalty try for what? They're supposed to. Hey man, if you want to get the computer, you can come back with me today. The computer I forgot. But if you want to get it today, we can go back together. The whole thing is playing with very little breaks. Both these teams are fit. Ka i vua ko na draiva ni minibus na Dewatua. Na LR 3216. 3216. Yalo vinaka ke rewa ni bukena na vamatau motori na levu minibus, yalo vinaka. E guci sara ga na levu na vanua, na vanua ni kelekele ni lori. Na draiva ni Dewatua. LR 3216. Yalo vinaka, lako toka rawa mo lai qarauna na vamatau motori na levu, na levu tonini. Me rewa ni matau bune na kele tolavi wai taudaku. Vinaka vakalevu. Penalty. Qori. Nako. Any try? Good try, good try. Vinaka, la mai hila tale na sikoa na timi ni Gaunavou. Timi ni, mai cava na le drua kei na timi e rua. Na Gaunavou kei na timi ni Lomawai. Ina rara naba rua. Rara naba rua kei na Real Murukavi Hoi kei na timi ni Gusama Knights. Kei na timi ni Cuvu. Gusama Knights, na timi ni Cuvu. Na timi ni Gaunavou. Vinaka vakalevu muru na timi e rua, vinaka vakalevu na weke, vinaka na weke havahava. Muru vakarautaki na yaloka ni rara. Vakanuinui tu ni na lai vakarautaki vakavinaka mai na lala ena vuku ni kena mai wakataki tale na ikava ni tau voli na macawa lama. Muru na kalougata ni higa ni turaga.